Фыццӕгӕм октябры паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры рацӕудзӕн телепроект «Дзырды дыккаг афон». Ныридӕгӕн сӕ тӕмӕны сты проектмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Телепроекты фыццаг сезонӕн уыд стыр ӕнтыст телекӕсджыты хсӕн. Ныр дӕр та дзырды автортӕ цӕттӕ кӕнынц ногдзинӕдтӕ, цӕмӕй разӕнгард кӕной телекӕсджыты цымыдистӕ. Проекты амонӕг куыд раздӕр, афтӕ та ныр дӕр уыдзӕн ӕвзонг зарӕггӕнӕг Дзуццаты Тимур. Проекты дыккаг сезонмӕ уый сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодта зарӕг «Алайнаг». Ӕвзонг зарӕггӕнӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, зарӕджы ныхӕстӕ ирдӕй ӕвдисынц телепроект «Дзырды мидис». Ацы зарӕг фыст ӕрцыдис телепроект «Зӕрдӕ открытие-мӕ» ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз сфидауджын ис. Ацы зарӕг у Ирыстоныл, йӕ адӕмы хорз ахастыл, скифаг, сарматтаг, алайнаг кӕй стӕм ӕмӕ не гъдӕуттӕ нӕ кӕй нӕ хъӕуы рох кӕнын ӕмӕ чи стӕм, уый. Тынг ахсджиаг зарӕг у ӕмӕ тынг бакусдзӕн, цӕмӕй йӕ дзӕбӕх родӕттон. Зарӕг «Алайнаг-ы» авторы ном проекты автортӕ нырма нӕ хъӕр кӕнынц. Музыкӕ зарӕгмӕ бацӕттӕ кодта зынгонд зарӕггӕнӕг Тыбылты Леонид. «Алайнаг» ссис дыккаг сӕрмагонд музыкалон уацмыс ӕвзонг зарӕггӕнӕгӕн. Ацы аз ма уымӕн рацыд зарӕг ахӕм номимӕ «Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон». Курдиатджын ӕвзонг зарӕггӕнӕг ацы музыкалон композици фыццаг хатт сыххӕст кодта республикон стадионы конкурс «Дзырды финалы». Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, мӕ уды сконд, мӕ дуне дӕ мӕ мад. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, ӕппӕт ирддӕр арвыл у дӕ фӕд. Ацаз Тимурыл ӕххӕст кӕны 15 азы. Музыкӕйы аивад архайы хӕрзчысылӕй фӕстӕмӕ. Ахуыр кӕны Бетиты Павелы номыл дыккаг музыкалон скъолайы вокалон къласы. Йӕ уарзондӕр ӕххӕстгӕнджытӕй сӕ иу у Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Тимур. Афтӕ ма къорд ӕндӕр зындгонд ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг зарӕггӕнӕджы. Ӕвзонг лӕппу ӕвзыгъд у алцӕмӕ дӕр цымыдис ӕвдисы ӕндӕр сфӕлдыстадон дӕсниӕдтӕм дӕр, куыд зӕгъӕм, актеры дӕсниадмӕ. Телепроект «Дзырд» йын хорз тыгъддар ссис амонӕджы дӕсниады йӕхи равдисынӕн. Ас проект у иунӕг ахӕм, кӕцы ӕрмӕст ӕзоньш ирон ӕвзагыл ӕмӕ тынг у. Тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, зӕрдиагӕй зыдтам ведущий дӕр. Сывӕллӕтты циндзинад кодтам, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыдис. Ас проекттӕй бирӕ зонындзинӕдтӕ хӕссын байдайынц, уырдыгӕй мӕ фӕлтӕрддзинӕдтӕ бирӕ исын байдайынц. Дзырды дыккаг афоны премьерӕ уыдзӕн сентябры 26-ӕм бон Паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Телепроекты автортӕ хонынц алкӕйдӕр семӕ циндзинад райсынӕн. Премьерӕ у ӕнӕаргъӕй. Нӕ телекӕсджытӕ та аив дзырды конкурс дзырды проектмӕ эфиры бакӕсдзысты октябры мӕйы фыццаг бон хуыцаубоны. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.